Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo toutou ʻafaki atu mei he fale fakamafola lea ni. Kae ʻatā ʻi he houa ni, pongipongi Falaite ni, ʻaho 13 ʻo Sepitema 2024, ke fakamafola hangatonu atu ʻa e feʻauhi sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote, fakahoko hangatonu atu pē mei he falelotu Senituli ʻo e Lotu mei Nukuʻalofa. Falelotu Senituli ʻo e Lotu. Tapu mo e fakalangi ʻa e ʻAfiona. Kātoanga sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote 2024. Lady Luseane Luani. Tapu mo haʻa tauhi fonua. Tapu mo taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote. Mo haʻa matāpule. Tapu mo e Sea ʻo e kātoanga sivi hiva ʻo e ʻaho ni, Faifekau Pule Vāhenga Kolomotuʻa, Tēvita Fakatahatoʻa. Tapu mo e ongo fakamaau ʻo e kātoanga sivi hiva ʻo e ʻaho ni, Faifekau Tuʻutaleva Lolohea, kae pehē kia ʻAmelia Hūfanga. Tapu mo e kau fakaafe kuo mou talia e fakaafe naʻe fai pea mei he Kolisi Kuini Sālote ko ia ko e ʻaho ni, pea mo hono kātoanga. Tapu ki he Tokoni Pule, kae ʻumaʻā e Tita Lahi, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Tapu mo e matāpule lahi, kae ʻumaʻā e kau matāpule. Tapu mo e kau pule hiva, kae ʻumaʻā e kau faihiva ʻo e ngaahi kulupu hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he taʻu kāfakafa ko eni. Tapu ki he ngaahi kaungāmeʻa ʻa e kolisi, kau tauhi fānau, tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he tuʻukimui ʻa e Kolisi Kuini Sālote he pongipongi ni. Pea ʻoku ou kole muʻa ke u hūfanga he tala kakato ʻa e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā muʻa ke fakahamahama atu he fatongia ʻo e pongipongi ni. ʻOku fatongia ko e fakataukei atu pē ʻetau polokalama he pongipongi ni. Pea ka hili ko ia, pea ʻoku ou tuku ki he polokalama ke tau hokohoko atu, ʻo hangē ko ia kuo tohi ʻetau polokalama. Ka hili pē ko eni, pea ʻoku ou tuku e faingamālie ko ia ki he Sea ʻo e kātoanga ko eni, ke kamata ʻetau lotu. Pea ka hili ʻetau lotu ʻe fai ʻe he Tokoni Puleako ʻEkatēmika Tufua Lapani ʻa ʻetau lea talitali ki he ʻaho ni. Pea ka hili ko ia, pea tau toki hokohoko atu fakatatau ki heʻetau polokalama leveleva he fakahohaʻa. Mālō ʻaupito. MC ʻo e kātoanga sivi hiva ʻo e ʻaho ni ko ʻIsikeli Kavaliku. Fakaafe fakalāngilangi ko Lady Luseane Luani. Sea ʻo e polokalama ko Tēvita, Faifekau Tēvita Fakatahatoʻa. Pea ke tau lotu. Ngāngāue atu hanga ʻo fai e finangalo ʻo e Tamai. Hala ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevāniti. Ngāngāue atu ʻo ʻoua ʻe mamae, hala ho ivi fuape, he maʻu ha ngaahi laumālie, ka fai louhiʻi mo fisi pē. māmani, ko hoʻo koloa fungani ē ʻa e maʻu ha ngaahi laumālie. ʻE ʻOtua ʻe tokanga, ʻita pē ʻofa ʻa e tangata, ʻe fakamālō mai ʻa langi, ko e ʻumaʻā pē ʻa e kakai. Ngāngāue atu kei tuʻa e laʻā, ko e ʻaho ʻoku ofi ngata. ʻE nimenima, fai fiefai, toki mālōlō ki langi. Ko e meʻa hifo, punou ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻa e ʻAfiona ko e fauniteni ʻo e lelei kotoa pē. Tala mai he punake, ʻoku hokohoko hoʻo foaki he meʻa moʻui ē. ʻIo, lave ai kimautolu ko e kainanga ʻo e fonua, he ko māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko hoʻo ʻofa ai pē ia ʻoku mau tefua ai he Saione ʻo e Senituli ʻo e Lotu ʻi Tonga, pongipongi fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi pea fakafetaʻi. ʻOku laumālie lelei pē taʻahine fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Lady Luseane Luani mo houʻeiki. Lelei pē ongo fakamaau e kātoanga, sivi hiva e Kolisi Kuini Sālote ki he 2024. Lelei pē pule e kolisi, kau tokoni pule, taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote, kau mai tita lahi mo e kau faiako. Kae ʻumaʻā e kau faihiva, kau pule hiva, mo e kau hiva. Pea ko ʻemau fakamoʻoni ai pē ia ʻe Tamai, ko hoʻo kau mai, pea ʻoku mau taʻimālie ai pē he ngaahi fatongia ʻoku mau ʻamanaki ai. Mau holo ki lalo mo fakamolemole ki he ʻAfiona ʻi haʻamau faihala kuo fai, pea hā atu ai ʻoku ʻikai ke mau taau mo e fānau ʻo e maama ʻa e ʻAfiona. ʻApā Tamai, fakamolemoleʻi kimautolu. Tuku ke mau hula he taʻataʻa ne lilingi he funga kolosi Kalevale. Ke lava ai ke maʻu ke mau kau he lau he pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku mau hūfia homau fonua, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Kuini ʻofeina ʻo Tonga mo Kuini Sālote, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Houʻeiki fakalāngilangi kae ʻumaʻā e kau fakamaau, pule kolisi kae ʻumaʻā e kau ngāue kotoa pē. Mau hūfia atu ʻEiki e ngaahi kautaha kotoa pē kuo nau meʻaʻofa ʻaki ha sponsor maʻa e kātoanga ni. Kae ʻumaʻā siʻi kau tauhi fānau, kau kolisi tutuku mo e kau fakaafe kotoa ʻoku mau kau fakataha ʻi he pongipongi. Mau hapai kotoa atu pē ia ki he ʻAfiona, ke tāpuaki mai pea fakamonūʻia. Tuku ʻEiki ke mau kau fakataha mo e uki ʻoku fai ʻe Mōsese ʻi heʻene hiva, ke mau fakafetaʻi he kuo tau ʻa Sihova maʻa ho kakai. Ko ʻemau lotu ai pē ia ʻEiki, ke kei tuʻukimuʻa pē ʻa e ʻAfiona he kātoanga sivi hiva mo e fakalotofoʻou te mau fai. Pea tuku ke ʻea atu he māhina mahuʻinga ko eni ʻa ʻemau angavaivai he feohi pea mo homau kaungā fononga. Mālō ʻEiki ʻemau fakamālie kiate kimautolu ʻa e pongipongi fakakoloa ko eni. Mau kole mo mau foaki atu kimautolu mo e kātoanga ʻo e pongipongi ko eni. Fatongia ʻo e pongipongi ni ʻEiki, tuku pē ʻi heʻemau moʻui tākutaha ʻa ʻemau ongoʻi ko e kakai kimautolu ʻoku angaʻofa, kakai kimautolu ʻoku anga mokomoko, fānau kimautolu ʻoku anga melino, ʻo anga fakaʻakiʻakinui. Ko ha kakala tauleva ia ʻo e kātoanga ʻo e pongipongi ni. Mau tekaki kotoa atu pē ki he ʻAfiona ke ke fai homau tauhi, fai homau takimuʻa, pea ke takimuʻa ai pē he fononga ʻoku mau fai. Mau fai ʻa e lotu ni he huafa pē taha ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e fale tapu ʻo e ʻOtua. Tapu mo ʻEna ʻAfifio. Mai Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Tapu mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ʻi he kātoanga sivi hiva fakataʻu ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he 2024. Taʻahine ko Lady Luseane Luani. Tapu mo houʻeiki. Tapu mo taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote mo haʻa matāpule. Tapu mo e sea ʻo e kātoanga, ka ko e faifekau pule ʻo e vāhenga Kolomotuʻa. Tapu mo e kau fakaafe kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. Pea ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki ʻa e ngaahi tala fakatapu kakato kuo aofaki ʻi he kātoanga ni, kae ʻatā ke fakakakato ʻa e fatongia lea talitali ki he kātoanga sivi hiva ʻo e taʻu ni. ʻOku tau lau monū mo lau tāpuaki ʻi he fakakoloa moʻui mo e fakahoko ʻamanaki kuo fai ʻe he Taʻehāmai, pea tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. ʻIo, ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka ko e ʻOtua pē naʻa ne fai hono fakahoko. ʻOku ou fiefia ke fakafofonga ʻa e Faifekau Puleako mo ʻene kau ngāue, pehē ki he Kolisi Lolotonga, ʻi he talitali loto fiefia mo loto māfana ʻa e feituʻu na, Taʻahine Lady Luseane Luani. Ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga sivi hiva ni. ʻI hoʻo loto tō mo angalelei, ka ke meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ni. Ko hoʻo meʻa mai, ko e fuʻu tāpuaki mo e fakakoloa ki he Kolisi Lolotonga. ʻI he mahino ʻoku poupou mo tokangaekina meia houʻeiki ʻa e fakahoko fatongia ʻoku fai ʻe he tuʻunga finemātuʻa mei he ʻapi ko Māmaloa, Kolisi ko Kuini Sālote. Pehē foki ʻa e talitali lelei mo e loto fiefia ʻa e sea ʻo e kātoanga ni, Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Kolomotuʻa, Tēvita Fakatahatoʻa, ʻi hoʻo tali fiefia ʻa e fakatangi ne fai atu ke ke hoko ko e sea ʻo e kātoanga ni. Pea ki he toenga ʻo e kau fakaafe ʻo e ʻaho ni, ʻi hoʻomou meʻa mai, tuku homou taimi, ka tau kau fakataha ke fanongoa ʻa e hiva ʻetau fānau. ʻOku mau fiefia lahi taʻe hano tatau mo fakamālō atu ʻi he tali lelei ʻa e fakaafe naʻe fai atu. ʻOku poupou lahi ʻa e Faifekau Puleako mo ʻene kau ngāue ke kei pukepuke ʻa fufula ʻa e talēniti kuo fakakoloa ʻaki ʻe he ʻOtua ʻetau fānau ʻi he malaʻe ʻo e hiva. ʻOku mau tui, ko e talaʻanga ia ʻo e fefine Uēsiliana, ko ha fefine ʻoku taukei pea pōtoʻi ʻi he malaʻe ʻo e hiva. ʻIo, ko e konga eni hono teuʻi ʻo e fefine kakato ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi. Neongo e mataʻumuʻumu e ngaahi fatongia fakaloki ako, ka ʻoku fai pē ʻa e fatongia ni ʻi he mahuʻingaʻia ke hoko honau leʻo ko e fakalāngilangi ʻOtua ʻi he pilikimi ʻoku tau fai ni. Taʻahine fakaafe fakalāngilangi, ʻoku ou ʻamanaki pē heʻikai siva hoʻo ʻamanaki ʻi he teu ke fanongoa ʻa e ngaahi hiva ʻe fakahoko ʻe he fānau ako. Talamonū atu ki he ngāue ʻo e pongipongí ni, pea mo e fakatauange te tau maʻu ha kātoanga sivi hiva fiefia mo fakamāfana, fonu he kelesi mo e Laumālie ia. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō ʻaupito. Fakahoko atu ʻe Tufuola Pani, ko e Tokoni Puleako ʻAkatēmiki ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Hokohoko ʻetau polokalama ki he takai ʻuluaki pea ko e mai takai hono ua. Hio ko e takai ʻuluaki, himi tuʻutuʻuni ko e himi 445, ko e Hiva ʻa Mōsese. Mo e ʻanitema tuʻutuʻuni ko e Taau mo e Lami, Worthy is the Lamb that was Slain from Messiah, composed by George Frederick Handel. Pea ʻoku longolongo kelesi pē ʻa e ʻaho ni, pea mo hono fatongia. Taʻane fakalāngilangi, naʻe fai e tufa e fanga kiʻi tohi fakaafe ki he ʻaho. Pea ʻoku ou laveʻi ʻoku ʻikai lava mai e tokolahi. Ka ʻoku ou fakafetaʻi he pongipongí ni, ʻoku ʻi heni ʻa hoʻo kau ngāue ʻaʻau pea mei he 87.5. ʻOku tau fakaafe tavale ai tautolu ki māmani, ke siofi mo fanongo mai ki heʻetau sivi hiva he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole ki he fānau ke tau pasipasiʻi muʻa ʻa e 87.5 FM. Ko ʻetau main sponsor ia ko ē ki he ʻaho ni. ʻI ai pea mo e faingamālie ni te u hanga ai ʻo lau atu ʻa kinautolu kuo nau tokoni mai ke lava e fatongia e ʻaho ni, ʻa hono ngaahi pale, pea ʻoku takimuʻa ai ʻa e Potungāue Savea ʻa e Puleʻanga Tonga. Kole atu ke tau pasipasi mai. Ko e Palesiteni mo e kau kolisi tutuku, ako tutuku ʻo e 2019. Ko Lineti Maʻasi Vaka, ko e matāpule lahi, kae ʻumaʻā ko e ifi tutuku, pea mei ʻAmelika. Ko e hoko ko e fakafofonga e kakai ki he Fale Alea ʻo Tonga, pea mei Vavaʻu 14, ko Moʻale ʻOtunuku. Pea ko e fakaʻosi, ko e tokotaha ako lolotonga, Form 7, ko ʻAna Faiva. Sea kae ʻumaʻā e taʻahine fakalāngilangi, ko kinautolu eni ko e uma ngāue ia e kōmiti ko eni, ke lavaʻi ʻaki ʻo ʻauhi e fatongia ko eni kuo tau kamataʻi he pongipongí ni. Ke tau hoko atu muʻa ki heʻetau polokalama he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e ongo fakamaau ki he ʻaho ni, Faifekau Tutaleva Lolohea, kae ʻumaʻā ʻAmelia Hūfanga, ke mo lava hake ki homo nofoʻanga kae kamata ʻetau feʻauhi. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa e ongo fakamaau ki he ʻaho ni. Kau fakataukei atu ki heʻetau polokalama. Hangē ko ia ʻoku hā ʻetau tohi polokalama, ʻoku ʻi ai ʻetau takai ʻuluaki. Pea ko ʻetau takai ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻetau himi tuʻutuʻuni, ko e himi tuʻutuʻuni ko ia, ko e 445 ʻo e himi, ko e Hiva ʻa Mōsese, Meliame. Ko e toʻo ia mei he tohi himi ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 1884. ʻE hoko atu ki ai pea mo e ʻanitema tuʻutuʻuni, ko e Taau mo e Lami, pe ko e Worthy is the Lamb. Ko e toʻo ia pea mei he taha ʻo e faʻu ʻiloa, ʻoku ʻiloa ko e Mīsaia, faʻu ia ʻe he tokotaha faʻu ʻiloa, ko George Frederick Handel. Pea ʻe hoko atu ai pē, pea mo e himi fili ʻa e ngaahi fale tāutaha, Pea ʻe hokohoko mai ai pē ʻi he hokohoko ko ia ʻa e ngaahi kau hiva ʻe fā kuo vahea maʻa e Kolisi Kuini Sālote ke fai e fatongia sivi hiva ʻi he taʻu ni. ʻA ia ko e himi tuʻutuʻuni, ko e ʻanitema tuʻutuʻuni, pea mo e himi fili. Pea te tau takai hono ua, ko e feʻauhi ʻa e kau pulotu. Kole atu ke tau kamata muʻa ʻetau polokalama he ʻaho ni. Pea ʻoku kamata ai ʻa e kulupu fika tolu, ko kinautolu ia ʻoku nau fai hiva fika ʻuluaki he ʻaho ni. Kulupu ko ia ʻoku fakahingoa ʻaki ko e ʻOfa. Ko e faihiva ko Pisila Loula. Pea ko e pule hiva ko Lautoa Kaufusi. Tau ʻange ha pasipasi maʻa e kulupu hiva fika ʻuluaki ki he ʻaho ni, ko ʻOfa. Mālō ʻaupito. Ko ia ʻoku fakataukei ʻe he MC ʻo e kātoanga sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he taʻu 2024 ko ʻIsikeli Kavaliku. ʻI he kulupu ʻuluaki ʻoku ʻi ai mo e kulupu hono ua. ʻA ia ko e kulupu tolu ʻoku nau kamata ʻa e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Faihiva ko Pisila ʻAloua, ko e pule hiva ko Lautoa Kaufusi. Kau hiva ko eni ʻoku ui ia ko e ʻOfa. Kulupu hono ua ko e faihiva ki ai ko Kalone Moala. Ko e pule hiva ko Malia Sole, ko e kulupu ua ko hono hingoa ko e Anga Mokomoko. Pea leva mo e himi fili, ko e himi 493. Kau hiva ko eni kuo nau ʻosi lava kotoa ki ʻolunga. ʻOku teunga kakato pē ʻa e fānau ako, angamaheni pē ʻi he kātoanga sivi hiva ʻo e taʻu kotoa pē. ngaahi tuʻutuʻuni ʻi he kulupu tolu, himi 445. Hiva ʻa Mōsese, ʻi hono hivaʻi atu he kulupu tolu. Ko e kulupu hono ua, ko e himi 406 ia. Kulupu hono ua, ko e himi 406. Fakamolemole, himi 493. Ko e ongo fakamaau ʻo e ʻaho ni ko Faifekau Tutaleva Lolohea, ko e tiuta lahi mālōlō pē ia ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻAmelia Hūfanga, ko e kolisi tutuku pē ia ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ka ko e Mālie. Ka ke ko e ʻanitema tuʻutuʻuni, pau pē ke hivaʻi ʻe he kau hiva kotoa pē, Taau mo e Lami. Pisila ʻAloua. Te tau hoko atu heni ʻi heʻenau himi fili, ko e himi fili ʻa e kau hiva fika ʻuluaki, ko e 406. ʻA koe mei he taʻeʻiloa. Kātaki ka mou toe pasipasiʻi mai kau hiva fika ʻuluaki, mo teu ke nau hivaʻi atu ʻa e himi fili kuo nau fili, ko e himi 406. ʻA ia ko e ʻanitema tuʻutuʻuni, ko e Tau mo e Lami. Pau pē ke hivaʻi kātoa pē ia ʻe he kau hiva. ʻA ia ko e himi fili fika ua eni ʻa e kulupu ʻuluaki, ko e himi 406. Mou toe pasipasiʻi mai kau hiva fika ʻuluaki ko e ʻOfa, faihiva Pisila Loua, ko e pule hiva Lautoa Kaufusi. Fakamālō atu ki he lava e kau hiva fika ʻuluaki ʻo e pongipongi ni. Kau toe fakamālō atu pē muʻa ki he kau sponsor ʻo e ʻaho ni, ki he FM 87.5, pea ki he Potungāue Savea ʻa e Puleʻanga Tonga, ki he Palesiteni kae ʻumaʻā e kau ako tutuku ʻo e 2019, kia Lineti Māsivaka, Fakafofonga Vavaʻu 14, Moale ʻOtunuku, kae pehē kia ʻAna Faiva, ʻi hoʻomou tokoni fai ki he kōmiti hiva kae ʻumaʻā e Kolisi Kuini Sālote, ke lava fakahoko e fatongia e ʻaho ni. Fakamālō atu ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e kulupu hiva ʻoku tau hoko ki ai, ko e kulupu hono ua. Kulupu hono ua pea ʻoku fakahingoa kinautolu ʻa e hingoa ko e Anga Mokomoko. Anga Mokomoko. Ko e faihiva ki he kulupu ua ko Kaloni Moala. Pea ko e pule hiva ko Sisela ʻOtunuku. Te nau fakahoko atu ʻa e founga tatau naʻe fakahoko ʻe he kulupu hiva ʻuluaki. Te nau ʻuluaki hivaʻi ʻa e himi tuʻutuʻuni ko e 445. Pea hoko ki he ʻanitema tuʻutuʻuni ko e Taau mo e Lami. Pea ʻe toki fakaʻosi ʻaki ʻe he kau hiva hono ua pe ko Anga Mokomoko ʻa e himi fili kuo nau fili ki heʻenau hiva ʻi he ʻaho ni, ko e 493. Kulupu Anga Mokomoko, kau mou ʻomi ʻa ʻetau pasipasi ke tau talitali ʻa e kulupu hiva fika ua ki he sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he taʻu ko eni. Mālō ʻaupito. Fakatauange pē ʻoku mou aʻutaki lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe tatau ʻi Tonga ni pea mo e ngaahi fonua kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga. Ka ʻoku ʻoatu hangatonu ʻa e kātoanga sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi heʻetau letiō 87.5 FM, kae ʻumaʻā ʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom 87.5 Broadcasting, ke tau ʻinasi kotoa ai ʻi he pongipongi ni. Kulupu hono ua ko e faihiva ko Kaloni Moala. Kulupu Anga Mokomoko ia pea ko e faihiva ko Malia Sole, ko e pule hiva ia. Founga tatau pē naʻe fou mai ai e kulupu ʻuluaki. Ko e faihiva ko e ʻofefine ia ʻo e fai hivaʻi e himi tuʻutuʻuni ʻa e kulupu ua, pe ko Anga Mokomoko. Ko e hiva ʻa Mōsese mo e faihiva Kaloni Moala. Te nau hoko atu ai pē heni ki he ʻanitema tuʻutuʻuni ʻo e Taau pea mo e Lami. Kulupu hiva, Anga Mokomoko. Ke mou toe pasipasi mai ʻa e kulupu hiva fika ua ki he pongipongi ni. Ko e himi tuʻutuʻuni, himi 445. Pau pē ke hivaʻi kotoa ia ʻe he kau hiva, kulupu ʻuluaki, kulupu hono ua mo e kulupu hono tolu, ʻi he ʻuluaki takai ia kae ʻumaʻā e ʻanitema tuʻutuʻuni. Mālie lahi ʻaupito. Tuku eni fihi ʻaupito ki he ongo fakamaau ʻoku mālie ʻaupito pē ʻa e kau hiva. ʻO e faihiva Kaloni Moala. Fakamālō atu ki he kulupu ko eni, hono fakahoko hono hivaʻi ʻetau ʻanitema tuʻutuʻuni. Te tau hoko atu leva heni ki he himi fili, pea ko e himi fili ʻa e kulupu Anga Mokomoko ko e 493. 493. Ko Siope. Kātaki ka mou toe pasipasi mai, kulupu hiva, Anga Mokomoko, mo e honau himi fili, 493. Mālō ʻaupito. Lī ʻa e fānau ako Kolisi Kuini Sālote. Mālō atu ki he kulupu hiva Anga Mokomoko ʻi hono fakahoko ʻenau himi fili, ko e 493 ko Siope. Ko e faihiva ko Kaloni Moala, pea ko e pule hiva ko Sisela Hotunuku. Mou fakamolemole, ka tau toe ʻomai haʻatau pasipasi ki he kulupu Anga Mokomoko, ʻi he lava fakakakato e takai ʻuluaki ʻo e pongipongi ni. Kiʻi hiva ko eni ko e fakanofonofo pē ia e fānau ki honau nofoʻanga. Koeʻuhi ko e nofoʻanga ko eni ʻoku ʻi ai e kau hiva, kuo lava pē kau hiva, ʻoku nau foki atu ki he ngaahi sea ki mui ange, kae hoko mai e kau hiva ki he nofoʻanga pē ko eni ʻi muʻa. Kulupu hono tolu, ko e faihiva ki ai ko Erika Tupou, pea ko e kulupu ko eni ko e Melino ia, ko e pule hiva ko Sepiuta Kavaliku. Ko ʻenau himi fili ko e himi 387, himi 387, ʻi ai mo e kulupu fā, ʻa ia ʻoku ui ko e Fakaʻakiʻaki Nui. Ko e faihiva ki ai ko Mele ʻUluheua. Faihiva ki ai ko Mele ʻUluheua, pule hiva ko Rachel Tatafu. Fakamālō pē foki ʻa e kau sponsor ki he feʻauhi sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he taʻu 2024, ʻi he live stream ʻa e 87.5, ʻi he Potungāue Savea ʻa e Puleʻanga Tonga, ki he Palesiteni kae ʻumaʻā e kau ako tutuku 2019, Lynette Maasivaka, ko e matāpule lahi mo e ifi tutuku mei ʻAmelika, ko e fakafofonga e kakai ki he Fale Alea ʻo Tonga, Vavaʻu 14, Moale ʻOtunuku, kae ʻumaʻā e ako lolotonga ko ʻAna Faiva. Ke tau hoko atu leva e polokalama ki he kulupu hiva hono tolu. Kulupu fika tolu, ko e kulupu fā ʻoku fakahingoa ʻaki kinautolu ʻa e hingoa ko e Melino. Ko e Melino. Ko e faihiva ko Erika Tupou, ko e pule hiva ko Sepiuta Kavaliku. Te nau fakahoko atu ʻa ʻenau himi tuʻutuʻuni, ko e 445, ko e hiva ʻa Mōsese. Pea hoko atu ai pē ki ai, pea mo e ʻanitema tuʻutuʻuni, Taau mo e Lami, pea ʻe toki fakaʻosi ʻaki he kulupu hiva Melino. Kulupu Melino ʻi hono fakahoko e himi tuʻutuʻuni ʻo e pongipongi ni, ko e Hiva Mōsese. Faihiva, ʻElika Tupou. Ke tau hoko atu ai pē heni ki he ʻanitema tuʻutuʻuni, ko e Tau mo e Lami. Kātaki ka mou toe pasipasiʻi mai ʻa e kau hiva fika tolu ʻo e pongipongi ni, mo e Kulupu Melino. Kei fakamālō atu ai pē heni kia Meleane Toloke, ko e kolisi tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, tauʻatāina hiva 80, ʻi he tokoni mai he sponsor ʻo e ʻaho ni. ʻOku toe mālie ai e kau hiva ko eni. Kae kehe ko e ʻanitema tuʻutuʻuni ia ko e Tau mo e Lami. Fika tolu e pongipongi ni, ko e Melino, mo e faihiva ko Erika Tupou. Te nau hoko atu ai pē heni ki heʻenau himi fili, ko e 387 ʻo e himi. Fēfē. Toʻo ia pea mei he tohi himi ʻa e Kolisi ko Tupou, taʻu 1884. Faihiva, Erika Tupou, pea mo ʻenau himi fili 387. Fēfē. Ka mou toe ʻomi muʻa ha pasipasi ki he kulupu hiva fika tolu, mo e Melino, mo e teu ʻenau hivaʻi ʻenau himi fili ki he pongipongi ni. Mālō. ʻApi na. Himi 387, Fēfē, mo e faihiva, Erika Tupou, mo e kau hiva ʻo e Melino. Kātaki ka mou toe pasipasiʻi mai e kau hiva ko eni. Lava lelei ʻenau hivaʻi ʻenau ngaahi himi, kae ʻumaʻā e ngaahi fiemaʻu ʻo e pongipongi ni. Ko e kau hiva ʻoku tau ʻamanaki ki ai, ko e kulupu fakaʻosi eni ʻo ʻetau sivi hiva he pongipongi ni. Pea ko e kau hiva ko eni, ko honau hingoa ko e Fakaʻakiʻakimui. Pea ko e faihiva ko Mele ʻUluheua, ko e pule hiva ko Rachel Tatafu. Te nau fakahoko atu ʻa e Himi tuʻutuʻuni 445, ko e hiva ʻa Mōsese. Pea ʻe hoko atu ai pē ki he ʻanitema tuʻutuʻuni, Taau mo e Lami, pea te nau hivaʻi fakaʻosi atu ʻi he pongipongi ni ʻa ʻenau himi fili, ko e 440, ko e Siupeli. Fakaʻakiʻaki mui ia. Hangē ko ia ʻoku fakataukei atu ʻe he MC ʻo e ʻaho ni, ʻIsikeli Kavaliku. Ko e faihiva ko Mele ʻUluheua. Ko e pule hiva ko Rachel Tatafu. Pea pau pē ke nau hivaʻi kakato ʻa e himi tuʻutuʻuni ʻe he ngaahi kau hiva kātoa, himi 445. Hoko ki ai mo e ʻanitema tuʻutuʻuni. Pea kiʻi makehe ʻaupito pē hono hivaʻi ʻe he kau hiva kātoa ʻa e ʻanitema tuʻutuʻuni. Pea tau tui pē ʻoku tokoni lahi pē mo e kau ifi ki hono fakamālieʻi ʻa e leʻo ʻetau fānau. ʻA ia ko e ʻanitema tuʻutuʻuni ko e Taau mo e Lami, Worthy is the Lamb that was slain from Messiah. ʻA ia ko e faʻu ia ʻe George Frideric Handel. Pea ko e takai hono ua ko e feʻauhi pulotu. ʻAsi he polokalama ko e feʻauhi pulotu. ʻA ia ko e fakaʻaliʻali ia mei he kau mūsika ʻo e Form 6 mo e Form 7. Pea ko e hingoa ʻoku ʻasi heʻetau polokalama ko ʻIlaisa Neva Soakai. Hoko atu ai ki he aofangatuku ko e ola ʻo e sivi hiva fakamaau faisivi ʻo e 2024. Kei fakamālō atu foki heni ʻa e kau sponsor, lava ai ke fakakakato e fatongia sivi hiva ʻo e pongipongi ni. Ki he live stream ʻa e 87.5 FM, Potungāue Savea ʻa e Puleʻanga, ko e kau ako tutuku ʻo e 2019, Lynette Maasi Vaka, pea mei ʻAmelika, fakafofonga ki he Fale Alea ʻo Tonga, Vavaʻu 14, Moale ʻOtunuku, pea mo e ako lolotonga ko ʻAna Faiva. Fakamālō atu kiate kimoutolu, mou meʻa mai pea mei he ope, ki heʻetau live stream ʻi he pongipongi ni. ʻOku toe taʻu ʻe ua pea tau toki aʻu ki he senituli, ʻoku kei ʻatā pē sponsor ʻa e sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he ongo taʻu ko eni ʻoku tau ʻunu atu ke tau aʻu ki he senituli. Kau hiva fakaʻosi ʻo e vilo ʻuluaki he pongipongi ni, kau hiva fakaakiaki mui. Faihiva, Mele ʻUluheua, pule hiva, Rachel Tatafu. Mou pasipasiʻi mai ʻa e kau hiva fakaʻosi ʻo e pongipongi ni. Lolotonga fakamaauʻi lelei pē ʻe he ongo fakamaau e sivi hiva ʻo e ʻaho ni, Faifekau Tutaleva Lolohea kae ʻumaʻā ʻa ʻAmelia Hūfanga. Ko fē nai e kau hiva ʻi he kau hiva ʻe fā ko eni te nau maʻu ʻa e feʻauhi sivi hiva ʻo e ʻaho ni? Ka ko e aofangatuku ia. Mele ʻUluheua, faihiva ia ʻo e kulupu fakaakiaki mui, pea ko e kulupu fakaʻosi ia. Fakatauange pē ʻoku tau ʻinasi tatau ʻi he kātoanga sivi hiva ʻo e ʻaho ni, tautolu kātoa ʻi Tonga ni, aʻu atu ki he ngaluope. Tuʻutuʻuni 445, ko e hiva ʻa Mōsese, ʻi hono fakahoko atu ʻe he kulupu hiva fakaʻakiʻakimui mo e faihiva Mele ʻUluheua. Te nau hoko atu ai pē ke nau hivaʻi atu ʻa e ʻanitema tuʻutuʻuni, ko e Taau mo e Lami. Kātaki ka mou toe pasipasi mai ʻa e kulupu hiva fakaʻakiʻakimui mo e faihiva Mele ʻUluheua. Ko e ʻanitema tuʻutuʻuni Taau mo e Lami. Mālie, mālie. Mo e kulupu fakaʻakiʻakimui. Faihiva, Mele ʻUluheua. Ke tau hoko atu ai pē heni ki heʻenau himi fili, ko e 440 e himi, ko e Siupeli. Fakahoko atu ai pē ia ʻe he fale ʻo Kulupu Hiva Fakaakiaki Mui mo e faihiva Mele ʻUluheua. Mou kātaki, ka mou toe pasipasiʻi mai. Kau Hiva Fakaakiaki Mui mo e faihiva Mele ʻUluheua. ʻOua lahi ʻaupito ki he Letiō 87.5 FM. Moutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai ʻi he tokoni hono sponsor ʻa e kātoanga sivi hiva ʻo e ʻaho ni. Siupeli mo e kau hiva Fakaakiaki Mui. Fakamālō atu ki he faihiva Mele ʻUluheua, pea ki he pule hiva Rachel Tatafu. Kātaki ka mou toe pasipasiʻi mai ʻa e kau hiva. Ngāti Haʻilo. Sea kae ʻumaʻā e Taʻahine Fakalāngilangi. Ko e ngataʻanga e takai ʻuluaki ʻo e polokalama Sivi Hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he taʻu 2024. Te tau hoko atu ai pē ki he takai hono ua. Sea kae ʻumaʻā e Taʻahine Fakalāngilangi, naʻe tokangaʻi ʻe he Kolisi Kuini Sālote ʻoku lahi e hanga ʻe he kau kolisi ko Tupou ʻo liʻaki ʻa e lakanga ko e pulotu ʻi he ngaahi falelotu. Pea ʻi he taʻu ni naʻe fakakaukau e Kōmiti Hiva ke fai ha feʻauhi ke teuteuʻi ha kau taʻahine pea mei he Kolisi Kuini Sālote ke hoko ko e ngaahi pulotu ki he ngaahi falelotu, ʻi he ngaahi hiva tali lotu, ʻi he ngaahi houa lotu ʻa e Siasi, ʻoku malava ʻe he Taʻahine Kuini Sālote ke ne fakakakato e fatongia ko ia. Pea ʻi he konga hono ua e polokalama e Sivi Hiva e taʻu ni, ʻoku fai ʻaki e feʻauhi pulotu ʻa e ngaahi fale. ʻOku tokolahi pē kau pulotu ʻi he Kolisi Kuini Sālote, ka ʻi he polokalama e pongipongi ni, ʻoku fili e tokotaha pea mei he kulupu hiva ʻe fā. Ko e lelei taha ia ʻi he kulupu hiva ʻe fā ke ne fakahoko ʻa e fatongia pulotu pea mei he fale takitaha. Ko ia ʻi muʻa ni, ʻoku ʻiate au e ngaahi himi ke kole atu ki he kau pule hiva te nau toki lava mai pē ʻo toho e himi ko eni, pea fakahā atu. Pea ʻoku ou kole atu ki he ngaahi kau hiva te mou tangutu pē ʻi lalo, kae tuʻu pē pulotu ki ʻolunga ʻo hua mei ai ʻa e himi ʻa ia ʻe toho atu ʻi he pongipongi ni. Ko ia ʻoku ou foaki atu e polokalama ke tau hoko muʻa ki he fatongia hono ua e pongipongi ni, ko ʻetau feʻauhi pulotu. Kole atu ʻetau feʻauhi pulotu ʻe kamata ia pea mei he kulupu fakaʻakiʻaki mui. Kulupu fakaʻakiʻaki mui. Ia, ko e pulotu ʻo e kulupu ko eni ko Jasmine Baker. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he pule hiva ke kātaki mai ʻo toho ʻa e himi ʻe ngāueʻaki ʻe he pulotu he pongipongi ni. ʻOku makehe ʻa e polokalama ko eni, fokotuʻutuʻu ia ʻe he Kōmiti Mūsika ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e ʻi ai e kiʻi polokalama makehe ko eni ko e feʻauhi pulotu teuteuʻi. Ko e himi ʻi ha taimi te nau tutuku atu ai ki he ngaahi hua atu ʻe Jasmine Baker. Ko e 529. Ka Matangi ʻo Peaua. ʻO fakaʻakiʻaki mui ko Jasmine Baker mei Tuʻatakilangi eni. Himi 529. ʻI he feʻauhi pulotu Jasmine Baker mo e kau hiva fakaʻakiʻaki mui. Kole atu ki he pule hiva ʻo e kulupu hiva Melino, ʻe lava mai ʻo toho atu ʻa hoʻomou fika ʻo hoʻomou himi. Kātaki kau pule hiva ʻo kiʻi fakaofi mai pē heni ʻoku tafaʻaki. Ke vavevave pē ʻetau fatongia ko eni. Ka ke lolotonga ʻa e fakahokohoko mai ʻa e kau pule hiva ke maʻu atu e fika ʻenau ngaahi himi. Ko e pulotu ki he Tuku muʻa ke fakaongo atu ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia ko eni Ko e pule hiva pē. ki he Kolisi Tutuku. Ko Meleane Toloke, ko e Kolisi Tutuku ia Kolisi Kuini Sālote, tau 1980, fakamālō lahi atu. Mālō e poupou mo e tokoni mai ki he sponsors ʻo e ʻaho ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e toʻu ako mo e pataloni ʻo e toʻu ako ko e Tapakaki ʻa Finetoli, ʻEmelini Falingamesi Saulala. Fakamālō atu hoʻomou tokoni mo e kau mai. 596 mo e kulupu hiva hono tolu ko e Melino. Ua mai ʻetau himi 596, Sīsū ʻAfeitaulalo ē. Te tau hoko atu leva heni ki he kau hiva kulupu Anga Mokomoko. Kole atu ki he pule hiva ke ke lava mai. Pea ko e pulotu ko Malia Losa Sole. Mau fakatauange pē ʻoku autaki lelei atu ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻo tatau ʻi Tongatapu ni, Funga Fonua ki ʻEua, ʻOtu Haʻapai kae ʻumaʻā Vavaʻu, Ongo Niua, pea aʻu atu ki he ngaahi fonua kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga. ʻOku tau fengāueʻaki vāofi mo ʻetau letiō 87.5 FM. ʻE hua mai he pulotu ko eni ʻa e himi 441. 441, Tama ke ke loto toʻa. Mālō atu ki he pulotu Malia Losa Sole, ʻi hono hua mai ʻo e himi 441, Tama ke ke loto toʻa. Te tau hoko leva heni ki he kulupu hiva fakaʻosi. Ko e kulupu hiva ko e ʻOfa, pea ʻoku ou kole atu ki he pule hiva, lava mai. Pea ko e pulotu ki ai ko e faihiva pē, ko Pisila ʻAloua. Ka ke ko e himi ʻuluaki naʻe feʻauhi ai ʻa e pulotu ʻo e kulupu fakaʻakiʻakimui, 529, kulupu hono ua, 596, kulupu hono tolu, 441. Ko e himi 365 himi. ʻE ke u ʻelelo afe mai. Sea kae ʻumaʻā e Taʻahine Fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Ko e ngataʻanga ē ʻa e feʻauhi sivi hiva ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ki he taʻu 2024. Hangē pē ko ia ʻoku hā ʻi heʻetau tohi polokalama, lolotonga e kei fakamāʻopoʻopo ʻe he ongo faisivi ʻa e ola ʻo e ngāue ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole heni ki he faiako ko ʻIlaisiane Vāsoakai, kae ʻumaʻā e kau mūsika foomu 6 mo e foomu 7 ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ke nau fai atu haʻatau hiva moʻo kitautolu ʻi he hoʻatā ni. Ko e hiva ʻoku ʻamanaki ke nau hiva atu, naʻe fatu pē ia fakatatau ki he kaveinga ʻo e akoʻanga ki he taʻu ni. Ko e Taau mo hono Sevāniti. Taau mo hono Sevāniti. Pea ko e hiva ko eni, ko e arrange ia ʻa e kau taʻu tutuku ʻo e ʻapi ko Simana mei Nafualo, kau taʻu tutuku ʻo e 2017. Ka ʻi he pongipongi ni, ʻe hivaʻi atu ia ʻe he kau hiva foomu 6 mo e foomu 7 mūsika ʻa e Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e tokotaha naʻa ne akoʻi ʻa e hiva ko eni, ʻIlaisiane Vāsoakai. Ko ia, ke tau pasipasi mai ʻa e kau hiva mūsika foomu 6 mo e foomu 7. Mālō ʻaupito. Ke sola taha ia kia Vā. Ka ko eni ʻoku tokoni mai, poupou ki he fānau ʻo e Kolisi Kuini Sālote, koeʻuhi ko honau talēniti. Laumālie fofonga mai, fanongo ʻa ʻemau lotu. ʻOmi ha kelesi lahi. ʻEiki ē, fakafetaʻi ʻa ʻemau moʻui, monū kuo mau lave ai. Hoʻo ʻAlo kuo foaki ke hoko ko homau moʻui. faifekau mo hono sevāniti. Fakamālō atu ki he faiako, Laisane Vasoakai, pehē ki he kau mūsika, Form 6 mo e Form 7 ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he taʻu ko eni. Sea, kae ʻumaʻā e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Lolotonga e fakaʻosiʻosi ʻo e hiva ʻa e tamaiki ni, ʻoku maʻu mai ai e tokoni pea mei he fakamaau ko eni, pea ʻAmelia Hūfanga, ko e pale ʻo e kau hiva ko eni naʻe toki ʻosi. Pea ʻoku ou kole atu ke tau pasipasi ʻa e fakapale kuo fai, koeʻuhi ko e kau hiva ʻo e pongipongi ni. Ka tau foki muʻa ki heʻetau polokalama, pea ʻoku ou teʻeki ai ke tau foki ki he ongo fakamaau, ʻoku ou fiefia ke u fakamālō atu ki he kau sponsor, FM 87.5, pea mo e live stream. Pehē ki he Potungāue Savea ʻa e Potungāue Tonga, ko e Palesiteni mo e kau ako tutuku ʻo e 2019, ko Lynette Maasi Vaka, ko e matāpule lahi, kae ʻumaʻā ko e ifi tutuku pea mei ʻAmelika, ko e fakafofonga ʻo e kakai ki he Fale Alea ʻo Tonga mei Vavaʻu 14, ko Moale ʻOtunuku, pea mo e ako lolotonga ko ʻAna Faiva. Fakamolemole atu naʻe ʻi ai pea mo e sponsor ʻe taha naʻe taʻomia ʻi he motuʻa ni, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. Ko e canteen ko ia ʻa e kolisi. Kapau te mou tokangaʻi mai e ngaahi fuʻu puha lalahi ko eni ʻoku ʻasi ʻi muʻa heni, ko e sponsor ia ʻa e canteen ʻo e kolisi. Kimuʻa pea u ʻoange ʻa e faingamālie ki he ongo fakamaau, ki he ʻaho ni, ki he aofangatuku ʻo e ngāue kuo tau feia, ʻoku ou kole atu muʻa ke tau pasipasiʻi muʻa ʻa e kau sponsor kuo nau fai e ʻofa ke lava fakakakato ai ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni mo hono ngaahi pale, pea ʻoku ou fakamālō ai ʻi he ʻofa kuo afe ki he ʻapi ko Kuini Sālote. Faingamālie ko eni ʻave ia maʻa e fakamaau. Mālō ʻaupito. Kae kehe ko e fakamālō ʻoku fai pē ʻe he MC ʻo e ʻaho. Ko ʻIlaisaane Vasoakai naʻe ʻi ai hono koloa naʻe tō ʻi he Kolisi Siaʻatoutai. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Sea ʻo e meʻa. Fakatapu atu ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, ʻAhine ko Lady Luseane Luani. Pehē fakatapu heni ki he kau fakahaofi kotoa pē naʻa mou meʻa mai he pongipongi ni ke tau kau fakataha he malali ʻo e ngāue mahuʻinga ʻo e pongipongi ni. Fakatapu heni ki he tokotaha ʻoku ne tataki kitautolu ʻi he feohiʻanga ni kae ʻatā kiate au ke u fakahā atu e ola e ngāue mamafa naʻa mou ʻomai ke mau ʻinasi ai mo e kimaua ongo finemātuʻa ʻo e pongipongi ni. Teʻeki ai ke fai ha lave ki he ola ʻo ʻetau sivi hiva ʻo e pongipongi ni, ʻoku ou fakafofongaʻi atu pē kimaua ʻi he ngāue naʻe fai. Ko e ongo finemātuʻa ko eni ko e ongo kolisi tutuku pē kimaua. Pea ko e meʻa fakaofo ia ʻema lave he monū naʻe ʻikai ke ma ʻamanaki ki ai. Ko ʻAmelia Hūfanga ko e faiva lahi ia ʻa e vahe loto ko ē ʻo Tongatapu ni. Ka ko e kolisi tutuku. Pea ko ia e tokotaha ʻoku tokoni mai kiate au. Ko au, ko Tutaleva Lolohea pē au. Ko e kolisi tutuku pē mo au. Ka ʻoku ʻikai ke u toe hiva, ka ʻoku ou ʻikai ke u toe fai hiva, ka ʻoku ou hiva pē. Ka ko ia e meʻa mahuʻinga ʻo e pongipongi ni ke fakamālō atu, fānau, ʻi he ngāue lahi ʻo e pongipongi ni. Ko e taimi foki ko ē, naʻa mau ako hiva ʻaupito, ʻaupito pē, pea mau fai e sivi hiva, pea ʻosi ange ko ia, naʻa mau fiefia. Ka ko e kulupu ko ē naʻe fiefia taha, e kulupu ko ē naʻe muimui taha. Pea ʻoku ʻikai ke mau ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻenau fiefia. Toki ʻilo kimui tā ko ē ko e ʻuhinga ko e lava ʻo e fai ʻo e ako hiva. Ko e taimi ia ko ē ka kovi ʻetau hiva, tau nofo tautolu ʻo ngaohi eni mo tau toe ʻalu ʻo fai e ngāue kehe. Ka ʻi he pongipongi ni ʻoku ou fakamālō atu, fakafofongaʻi atu pē kimaua he ako hiva pea mo e sivi hiva māʻolunga taha eni kuo ma hanga ʻo sivi. Ko ia ʻikai te u toe fakalōloa, ka te u ʻoatu muʻa ʻa e kiʻi fakakaukau naʻa ma fai ʻaki ʻa e sivi ʻo hiva. Ko e ngaahi hiva naʻe pehē ni anga ʻema fai sivi. ʻOku ou siofi au e nota, ka ko ʻAmelia, ʻoku ne siofi ʻe ia ʻa e lea ko ē ʻoku ngāueʻaki. Pea ko ia, kehekehe ʻaupito pē ʻa e anga ko ē ʻema sivi, pea ko e hili pē ko ia pea ma toki hanga leva ʻo tānaki fakataha ʻa ʻema maaka ko ē, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia, ka ʻilonga leva ʻoku ʻasi atu ʻoku māʻolunga ha kulupu ʻikai ke mou ʻamanaki ki ai, ka ko hono ʻuhinga ia. Naʻa ma sivi hoʻomou hiva, fakatatau ki he nota, fakatatau ki he lea, ʻi ai mo e ngaahi fakaʻilonga ai, pea naʻe kau mo ia heʻema tokanga. ʻIkai ke malava maua ki hono hivaʻi e foʻi nota. Kuo mōteni foki e ngaahi ʻaho ni. Pea ko e taimi ko ē naʻa mau hiva mautolu, naʻa mau hiva faʻiteliha pē ʻi he hiva usu. Ka ʻi he ʻaho ni mou hiva nota, fakamālō atu. Ko e anga ia ʻo e kiʻi sivi naʻa ma fai. ʻOku ou kole atu ʻoua naʻa mou ʻitengia kimaua. Ka ko e anga ia ʻo e ngaahi sivi hiva ko ē moli Tonga. ʻOku pehē pē ia. ʻUluaki, te tau kamata mei he tokotaha pulotu lelei taha. Ko e pulotu lelei taha ʻoku ʻoange ia ki he kulupu Melino, kia Sepiuta Kavaliki. Ko e ua e pale ko ē ʻo ʻetau sivi hiva ʻi he pongipongi ni, ko e tokotaha fai hiva lelei taha, ko e tokotaha ʻoku ne puleʻi lelei e hiva, ʻoku fofonga matakakai, tautautefito ki ha fuʻu kakai tokolahi. Pea ʻikai ko ia ka ʻoku ne lava ʻo tokangaʻi ʻene taimi, tokangaʻi e ngaahi fakaʻilonga. Ko ia, ko e tokotaha fai hiva lelei taha ʻi heʻema fakakaukau pea mo ʻAmelia, ʻoange ia ki he kulupu Fakaʻakiʻakimui. Kia Mele ʻUluheua. Ko e pale hono tolu naʻa ma tokanga ki ai, naʻa ma toe tokanga pē ki he fakalūkufua. Kiate kimoutolu kotoa pē, he anga hoʻomou fakafōtunga ʻi he taimi ʻoku fai ai ha sivi hiva. ʻOku ke haʻu, ʻoku ke fiefia, ʻoku ke haʻu, ʻoku ʻikai ke ke loto mamahi. Pea ʻikai ko ia ka ko e teuteu naʻe kau ia ʻi heʻema hanga ko ē ʻo tokangaekina. Pea mo ha kiʻi meʻa makehe ʻoku fai ʻe ha kulupu hiva. Naʻe kau ia heʻema tokangaekina. Ko ia ai, naʻa ma hanga leva ʻo ʻoange ʻa e pale ko ia ki he kulupu Fakaʻakiʻakimui. Mālō, ʻilo mou tatali mai ki he ola ko eni. Ka te u kamata pē mei he fika fā. Ko ia. Ko ʻema maaka haohaoa ki heʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ni, naʻa ma ngāueʻaki ʻa e maaka ko e 160. Ko ia. Ko e kulupu fā, ʻa ia ko ʻOfa ia. Sai. Ko e kulupu hono fā, naʻe ʻoange ai e foʻi 80, ko e kulupu ko ʻOfa. Naʻe ʻange ʻa e maaka hoko ko e foʻi 95 ki he fika tolu ko Anga Mokomoko. Ko e maaka ʻoku hoko naʻe ʻange ki ai e 110 pea mo e konga, naʻe foaki ia maʻa e kulupu Melino. Ko e kulupu ʻoku ne maʻu ʻetau sivi hiva ʻo e ʻaho ni, pea ko e kulupu lelei taha pē ia, pea ko e meʻa naʻa nau ngāueʻi. Fakamālō atu ki he kulupu ko ia, pea taau pē ia mo homou hingoa. Naʻe ʻange ki ai e foʻi maaka ko e 120 ki he fakaʻakiʻakimui. Ke maʻu ʻetau sivi hiva, ʻa ia ko e fika ʻuluaki ia naʻe foaki ki he fakaʻakiʻakimui, ko e maaka 120. Mālō. Mālō atu ʻaupito, mālō ʻaupito e sivi hiva, tuʻa ʻofa atu. Ko e aofangatuku ia, ʻomai mei he ongo fai sivi hiva ʻo e ʻaho ni, Faifekau Tuta Leva Lolohea kae ʻumaʻā ʻAmelia Hūfanga. Maʻu pē ia ʻe he kulupu fakaʻakiʻakimui, fai hiva ko Mele ʻUluheua. Fakamālō ki he faifekau ʻi hono hui e ola ʻo e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fie fakafofongaʻi atu pē au ia, faifekau kae ʻumaʻā ʻAmelia Hūfanga, ʻa e fakamālō lahi ʻaupito ko eni, pea mei he kōmiti mūsika ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻi he ngāue lahi kuo fakahoko he pongipongi ni, pea hangē pē ko e meʻa kuo ke lave ki ai, ko e ngāue faingataʻa, ka ʻoku ou fiefia he pongipongi ni. Kuo ʻi ai e ola ʻetau ngāue, pea ʻoku ou fiefia ke u fakamālō atu. Kole atu ke tau toe ʻoange muʻa ha pasipasi makehe maʻa e ongo fakamaau ʻo e ʻaho ni. Te tau hoko atu ki he polokalama, pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e kole fematatua ko eni, Taʻahine Faafa Langilangi, ke ʻeiki pē muʻa kae foaki ange ʻa e ngaahi pale fakalangilangi ʻo e kātoanga sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he 2024. Te tau kamata pē pea mei he pulotu lelei taha, pea ʻoku maʻu ia ki he Fale Melino pea mo e pulotu ko Sepiuta Kavaliku. ʻOku foaki ki ai e setifikeiti, foaki ki ai pea mo e cash prize paʻanga ʻe 100. Foaki ki ai pea mo e ipu. Ki he pulotu lelei taha. Mālō. Pule hiva ia ʻo e Fale Melino. Te tau hoko atu heni ki he ngaahi pale makehe ko eni, ko e pale ki he Foomu 6 pea Foomu 7 Music ʻa e Kolisi Kuini Sālote, kulupu hiva ko eni naʻe toki hiva, foaki ia ʻe ʻAmelia Hūfanga ko e cash prize paʻanga ʻe 100. Kole atu ki he fakafofonga ʻo e kulupu hiva ko eni, Foomu 6 mo e Foomu 7, lava mai ʻo maʻu atu hoʻomou pale. Ngaahi fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Kei teuteu mai ʻe kinautolu e kau kolisi tutuku, kae ʻumaʻā e Kolisi Lolotonga, mo e kau faiako, kae ʻumaʻā e kau tiuta. Ko e faihiva lelei taha. Talēniti ʻo e fānau. Faihiva lelei taha, ʻoku maʻu ia ʻe he faihiva kulupu fakaakiaki mui, ko e faihiva ko Mele ʻUluheua. Foaki ki ai e certificate, fakataha pea mo e trophy, fakataha pea mo e cash prize, paʻanga ʻe 100. Mele ʻUluheua mei Mataʻaho, ʻEua. Faihiva lelei taha ia, pea ko e kulupu pē ia naʻa nau maʻu e feʻauhi sivi hiva. Te tau hoko atu heni ki he pale fakalūkufua ʻo e ngāue ʻo e ʻaho ni. Ko e fā. ʻOku foaki ki ai e certificate. Foaki ki ai pea mo e puha meʻaʻofa, pea mei he canteen ʻa e kolisi. ʻOku foaki ki ai pea mo e paʻanga ʻe 150. ʻOku foaki ia ki he kulupu hiva ʻOfa. Kātaki. Ko e fakafā ia ko e kulupu ʻOfa, ko nautolu naʻa nau kamata ʻa e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e faihiva ko Pisila ʻAloua, ko e pule hiva ko Lautoa Kaufusi. Ko e ua, foaki ai certificate, foaki ai pea mo e ngaahi puha, ko e tolu kātaki. Ka foaki ai mo e ngaahi puha meʻaʻofa pea mei he canteen ʻa e kolisi, foaki ai mo e cash prize paʻanga ʻe 200. ʻOku foaki ia ki he kulupu hiva Anga Mokomoko. Faihiva ʻi he kulupu Anga Mokomoko ko Kaloni Moala. Ko e faihiva ko Kaloni Moala, ʻofefine ia ʻo e faifekau ko ʻOpeti Moala mo Kalisi Moala. Ko e ngaahi kau hiva ko eni ʻoku ʻi ai pē ʻenau felālāveʻi pea mo kinautolu ʻa e niʻihi naʻa nau hoko ko e kau faihiva. Ko e ua e feʻauhi sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he 2024. ʻOku foaki kiate ia e certificate, foaki ai pea mo e puha meʻaʻofa pea mei he canteen ʻa e kolisi, foaki ai pea mo e cash prize paʻanga 300. ʻOku foaki ia ki he kulupu hiva Melino. Ka ke ko e ngaahi meʻaʻofa. ʻO e feʻauhi sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he 2024. ʻOku foaki ki ai e certificate. Foaki fakataha ia pea mo e trophy. Foaki fakataha ia pea mo e puha meʻaʻofa pea mei he canteen ʻa e kolisi. ʻOku foaki fakataha ia mo e cash prize paʻanga 500. ʻOku foaki kotoa eni maʻa e kulupu hiva fakaʻakiʻakimui. Ko e pale fakaʻosi, ko e kulupu Maau Lelei Taha. Kulupu Maau Lelei Taha. Foaki ki ai e trophy. ʻOku foaki ia ki he kulupu fakaʻakiʻakimui. Fakamālō atu Fafalangilangi ʻi he kole fematatuʻa naʻe fakahoko atu. Ke tau hoko atu ki he polokalama, pea ʻoku ou toe fakaafeʻi pē muʻa ʻa e Taʻahine Fafalangilangi ʻo e ʻaho ni, Lady Luseane Luani. Fakamolemole muʻa kae tō ange ha koloa ʻo e sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he taʻu 2024. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fakatapu pea mo e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau haʻohaʻonga, ʻoatu ʻa e fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, Tēvita Toʻa, ʻo e vāhenga Kolomotuʻa. Pea ʻoatu foki ʻa e fakatapu ki he puleako, kae pehē foki ki he kau faiako. Pehē foki e fakatapu ki he ongo fai sivi, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē fekaukauʻaki pea mo e polokalama laulōtaha ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou ongoʻi māfana ʻaupito vakai atu ki he fānau ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he polokalama hiva ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai ka ko e vakai atu, ko kimoutolu eni te mou fakafonu hotau ngaahi falelotu, ʻa e kau hiva, kau fai hiva, kau pulotu. Fiemaʻu kimoutolu ia heʻetau fonua ni. Fiemaʻu kimoutolu hotau ngaahi falelotu. ʻOku fiemaʻu kimoutolu ʻe hotau fonua. Fānau ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko au ko e finemotuʻa ʻoku ou maʻunga-lotu pē homau siasi ʻi Malapo. Ko e siʻi mātuʻa ʻi he feituʻu ko eni, ko e mamahiʻi e hiva. Mamahiʻi ʻa e lotu lelei ʻa e ʻEiki, ʻo hangē ko ia ʻoku pouaki ki ai kimoutolu he ʻaho ni. Tala pē ʻe he hiva ia, hiva ʻi Saione, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngatangataʻanga. Hangē pē ko e maʻili ʻa e matangi, ʻoku lave ki hotau loto kotoa, ko e fetuituiʻaki ʻa e ngaahi leʻo, ʻoku hū fakataha pē ia ki he fakangeingei. Fakafetaʻi mo e tuku kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku tuʻunga ai ʻa ʻeku ongoʻi māfana ʻaupito. Koeʻuhi ko e vakai atu ki he tuʻunga hotau fonua he ʻaho ni, mahuʻinga taha pē ʻa e meʻa ko eni ʻoku tanumaki ki ai kimoutolu e fānau ako. Teunga lanu pulū, ko ko Sīsū pē. Sīsū pē. Kapau ʻe ʻikai ʻa Sīsū. Kapau ʻe ʻikai ʻa Sīsū, tau hēnoa pē ʻi he feituʻu kotoa. Ko e feituʻu ʻoku maʻunga nofo ki ai ʻa kimoutolu ako ʻi he ʻapiako ʻa e Siasi. Pe ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻi muli na, ʻi Tonga ni, ʻi tahi. Te ke tulitulifua pē koe ki he meʻa ko eni ʻoku tanumaki he ʻaho ko eni. Tau fakahōifua pē ki he ʻAfiona. Ko e ngaahi leʻo pē ia. Ko e ngaahi leʻo pē ia ʻoku ʻuhinga ai ʻa ʻene mālie. Ko ʻemau lele ko eni ʻa mautolu he ngāue hangē ko e Letiō 87.5. Fakamatala ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko hotau fonua. ʻAlu atu pē foʻi lea ia ngata. ʻAlu atu pē foʻi lea ngata. Ko e hiva, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga ia ʻoʻona. Pe te te ʻi ʻAfilika kita ʻo fanongo ki he foʻi himi fai ange mei Tonga ni, ʻe mahino pē ia kia kita. Neongo ʻoku ʻikai ke mahino kia kita e lea, koeʻuhi ko e hiva ʻoku haʻu mei homou loto, pea ko e fetautaulaki ko ia, hangē pē ko ʻene lave mai kiate kimautolu, mau ʻi heni fakataha ʻi he polokalama ko eni. ʻOku ou fiefia ʻaupito au he fanongo, hangē ko e ongo fai sivi, pea hangē ko e fepoupouaki ʻi he ʻū meʻa kehekehe ki he ʻapiako ni. ʻOku ou fanongo he fakamatala MC ki he kau sponsor ko eni ʻi he polokalama ko eni. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito. Ka ʻoku ʻi ai foki ʻemau kiʻi polokalama koniseti ko eni ʻoku mau lele takai holo ai ʻi he ngaahi kolo. Mālō hono tali ʻona he tangataʻeiki palesiteni mo e kau faifekau ke tau fakatangitangi holo ko eni ʻi he ngaahi kolo. Pea ʻoku ʻatā pē foki ʻa MC ki he kau sponsor ko ena ʻoku ke toutou talanoa ki ai, ʻa ē ʻenau kiʻi sponsor mai ʻemau koniseti ke mau kau atu ʻi he fakapaʻanga, pea ʻikai ke ngata ai. Ko e kau ngāue ko eni ʻoku mau ō maʻu he koniseti, kuo fakaʻau eni ke nau kau nautolu heʻemau koniseti. ʻA e ongo faitā, mo e ongo fai ifi, ko e konga pē ia ʻemau koniseti, ko e poupou mai ki heʻetau polokalama. Kae kehe ko hono fakakātoa ʻa e fakamālō kiate kimoutolu mou fekaukauʻaki ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pea ʻikai ke ngata ai ko e ngaahi hiva kuo te fanongoa fakaʻofoʻofa. ʻOku pehē pē ʻa e ʻamanaki lelei atu kia kimoutolu ha ʻaho te mou tuʻu ai. Ko e kiʻi taimi nounou pē eni ʻoku mou ʻi he Kolisi Kuini Sālote ai. Taimi te mou hū atu ai ki tuʻa, ki he ngaahi haʻofanga kehekehe, kuo mou mateuteu pē hoko atu e fakahōifua ki hotau ʻOtua, pea ke tau ʻinasi kotoa maʻu ai pē tuʻa ʻofa. Fakamālō atu Taʻahine Fakalangilangi, e tō koloa mo kimautolu he ʻaho ni. Hangē pē ko ia ko hoʻo meʻa ko e hiva ʻoku ʻikai ke ngata. Naʻa mo e loto ʻoku ʻalu e hiva ʻo aʻu ki loto. Naʻa mo e ʻatamai ʻoku aʻu ki ai. Pea ʻoku ʻikai ha fakangatangata ʻo e hiva. Kole atu kimuʻa ke tau toe ʻai ha pasipasi makehe ki he koloa, ke fakakoloa ʻaki e sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he 2024. Kole atu heni ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e faihiva lelei taha ʻo e ʻaho ni ke kātaki mai muʻa ʻo tataki kitautolu ʻi he ʻanitema tuʻutuʻuni. Ko ʻetau fakahounga ia mo ʻetau tali ki he koloa kuo tō mo kitautolu mei he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Faihiva, Mele ʻUluheua, mo e Kolisi Kuini Sālote, taau mo e Lami. Faihiva lelei taha te ne tataki e ʻanitema tuʻutuʻuni, ʻa ia ko e taau mo e Lami. Tātuku ʻaki e feʻauhi sivi hiva ʻo e ʻaho ni. Pea toki hoko atu ki he lea fakamālō mei he Taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote, himi tuku, himi 445, ʻe lau atu ia he matāpule lahi ʻo e kolisi Rachel Tatafu, hoko atu ai pē ki he lotu mo e kelesi ʻe he sea ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō atu ki he faihiva lelei taha ʻo e taʻu, mo e tataki kitautolu ʻi he ʻanitema Taau mo e Lami. Te tau hoko atu ai pē heni ki he lea fakamālō, fakahoko ia ʻe he taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote. Pea ka hili ko ia, kole atu ki he matāpule lahi ke lava mai ʻo lau ʻetau himi tuku, pea toki fakaʻosi atu ʻetau ngāue ʻi he sea ʻi he ʻaho ni. Taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote, mo e lea fakamālō. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu sea ʻo e kātoanga sivi hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he taʻu 2024. Tapu ki he fakalangilangi, Palesiteni Ako mālōlō, kae ʻumaʻā e ʻŌfisa Ako Māʻolunga, Sea PTA. ʻOku fakamalumalu atu muʻa ʻi he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni, kae ʻatā ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e houa ni. Faifekau Pule ʻo Vahekolo, ka ko e Faifekau Pule ʻo Kolomotuʻa, Sea e kātoanga. Fiu au hono feingaʻi ke fakatonu hoku ʻatamai mo hoku sino mo hoku loto ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻuhinga kuo ʻosi anga hoku sino ʻoku ko ʻene Falaite pē, pehē mai e tiuta lahi, Faifekau, fēfē ʻetau koniseti? ʻOku hangē pē ʻoku teki koniseti pē he taimi kotoa pē. Ē. Toe tangutu ʻo vakai mai, ko homau taki ena ʻe fakalangilangi he ʻaho ni. Toe hū mai he matapā, ko Maka eni mo ʻene timi. Vakai ange, fiu au hono feingaʻi ke fakatonu pea toe haʻaki mo e fuʻu taau mo e lami. Hangē pē ʻoku meimei ngāue au ia. Ē, ngāue fakakoniseti pē. Kiate au, ka fakamāʻopoʻopo e ngaahi teuteu hiva, pea hikiʻi ki he taimi ke hū ai ki he māketi pea ʻoku ui ia ko e koniseti hiva. Fuofua koniseti hiva eni Sea ʻoku siviʻi, pea foaki mo hono pale. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ngaahi hingoa ko eni ʻoku fakahingoa ʻaki ʻoku ou nofo, anga koniseti pē foki hoku sino ʻoku he taimi. He ko ʻene Falaite pē ʻana, ʻa ia mo ʻene toe fai he Falaite. Ko ʻene pehē pē, ko e ngaahi hingoa ko e Melino. He ko ʻemau aʻu pē ki he kolo. Ko e Melino ā. ʻI ai e foʻi hingoa ʻe taha ko e Fakamolemole. ʻOfa ā, Fakamolemole ā. Ko e ngaahi hingoa fakakoniseti pē ia. Ko e tāpuaki ʻo e ʻaho ni, ko e ikuna e koniseti hiva. Sea, kae ʻumaʻā e fakalangilangi. Pe ko e koniseti hiva ʻa e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku kei fakamoʻoni e pule ʻo e kolisi, ongo tokoni pule, tiuta lahi, mo e Kolisi Kuini Sālote, ki he koloa ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ko e hiva, ʻoku mau kei puke nima ke fakakoloa ʻa ʻene mataʻikoloa. ʻAho ni fakamālō atu. Mālō hoʻomou meʻa mai. Ke tau fakalangilangi pea te tau fefakamoʻoniʻaki fakataha. ʻOku kei pukepuke ʻe he Kolisi Kuini Sālote ʻa e koloa ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea te mau puke nima ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. ʻOfa atu, tauange ki he ʻEiki te ne fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Tuʻa ʻofa atu. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga sivi hiva taʻu 2024, ko hono 445 ʻo e himi, mou meʻa ke tau hiva. Tā pē ʻa e lali, tau fakafetaʻi. Kuo tau ʻa Sihova maʻa hono kakai. Tuku ke pā ki he fale ʻo Felo, ke fanongo ki ai hono ngaahi fonua. Kuo taaʻi ʻe he ʻEiki ʻa hono mālohi, mo fakavaivaiʻi hono ngaahi ʻotua. Tā pē ʻa e lali, tau fakafetaʻi. Kuo tau ʻa Sihova maʻa hono kakai. Veesi fakaʻosi. Ko e fē eni ʻa ʻetau ongoongo, ʻa e kofu ngingila ʻa ʻetau lōloa? Pole ʻa e fili, te u tuli, te u taaʻi, te u vete, te u tufa ʻanai ʻa e koloa. Ne fofonga ʻa e ʻEiki mei hono pou afi, pea ngalo ʻi tahi ʻa honau kotoa. Tā pē ʻa e lali, tau fakafetaʻi. Kuo tau ʻa Sihova maʻa hono kakai. Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Kole leva ke tau pasipasiʻi kotoa ʻa e lava e sivi hiva, Kolisi Kuini Sālote ki he taʻu 2024. Kuini Sālote, naʻe fakahoko atu pē mei he falelotu Senituli ʻo e Lotu mei Nukuʻalofa, ʻaho 13 eni ʻo Sepitema ʻo e taʻu 2024. Hangē ko ia naʻe tataki pea fakanofonofo kitautolu ki ai ʻe he MC ʻo e ʻaho ni, ʻIsikeli Kavaliku. Pea kuo ikuna ʻa e fatongia mahuʻinga ko ia Ikuna ia ʻe he kulupu fakaʻakiʻakimui, faihiva ko Mele ʻUluheua, ko e pule hiva ko Rachel Tatafu. Ka ko hono teke mo e faipoupoua ʻa e talēniti ʻo e fānau, poupou kakato ki ai e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku, mo e kolisi lolotonga, mo e taha kotoa pē ʻoku nau kau mai ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e kotoa ʻo e ngaahi kulupu, kulupu ʻe fā, vahevahe lelei pē ki ai ʻa e kolisi hono kotoa. Pea ko e ongo fakamaau ʻi he fai sivi hiva ʻo e ʻaho ni, ko e tiuta lahi mālōlō pē ʻo e kolisi, ko Faifekau Tutaleva Lolohea. Kae ʻumaʻā ʻa e faihiva lahi ʻo e vahe loto ʻa e kakai fefine ko ʻAmelia Hūfanga. Kakato ia ʻa e polokalama ʻo hangē pē ko e koloa naʻe tō mei he fakalāngilangi, Lady Luseane Luani. Hoko kotoa pē ʻa e leʻo ko e fakahōifuaʻanga ʻo e ʻOtua. Taʻefietukua ʻa e fakamālō kiate kinautolu kotoa pē ʻa e kau sponsors naʻa nau poupou pea tokoni mai ki he kātoanga sivi hiva ʻo e Kolisi Kuini Sālote 2024. Fakamālō, hangē pē ko e ngaahi hingoa mo e ngaahi potungāue naʻe fakaongo atu ʻe he MC ʻo e ʻaho ni, Potungāue Savea, kau ako ʻo e 2019, Fakafofonga ʻo Vavaʻu 14, kae ʻumaʻā e kolisi tutuku ko Meleane Toloke, ko e taha ia e kau kolisi tutuku ʻo e taʻu 1980, kae ʻumaʻā ʻAna Faiva. Pehē ki he fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he toʻu ako mo e pataloni ʻo e toʻu ako Tapakaki ʻa Finetoli, ʻEmeline Falengamesi Saulala. Kae hā leva ia e moʻua ke fakamālōʻia kimoutolu hono kotoa e kau sponsor ʻo e ʻaho ni. Hoʻomou tokoni mai kae fakaaʻu hangatonu atu ʻi he ʻata live streaming ʻa e Letiō 87.5 FM, kae ʻumaʻā ʻa e tau letiō, maʻu taki lelei atu ki he ngaahi lotofale kotoa pē ʻo tatau ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā ʻa tuʻapuleʻanga foki. Tuku muʻa ke mau tatau atu ai pē, kau faifatongia naʻa mau ʻoatu e ngaahi ʻata kae ʻumaʻā ʻa e ongo. Nautolu naʻe faitā ko Filia Paea, kae ʻumaʻā ʻAlipate Kisina, tokangaʻi ʻetau live streaming ko Mesake Fahamokioa. Pehē ki he tokangaʻi ʻetau letiō ko Lisiate Tanatohi, ko Naomi Moʻonia Takafua. Mau tatau atu he tau foki ai pē ki heʻetau studio, hoko atu mei ai e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito.